I pozdrav ljudi, vi se nalazite na kanalu Delikventi i u današnjem klipu, to jest tutorialu, pokazat ću vam, kao što vidite po naslovu, kako promijeniti melodiju, to je zvuk zvona na vašem iPhone uređaju. Od programa sve što treba da imate jeste iTunes, koji bi trebao svaki računar da ima, to jest korisnik iPhone uređaja. Sljedeći korak, uzimate vaš punjač, to jest kabel od iPhona, povezujete telefon i kompjuter. U tom trenutku vam se pojavljuje ovdje vaš telefon. Kada ste to obavili, idete ovdje na ovaj mali telefončić, spuštate se ovdje dole, znači klikćete ovdje, spuštate se ovdje dole i provjerite da li vam je ovo šteklirano. U slučaju da nije, šteklirajte. Sljedeći korak, odjavljujemo telefon s računara s ovom ovdje ikonicom. Kada ste to obavili, idemo na YouTube i skinete vašu melodiju koja vam treba, to jest koju želite, mislim, to je jednostavno. Kao i svaku drugu pesmu, kao što skidate, tako i ovo. Sljedeći korak, idete u Songs. Ovo sam ja već pokušavao, sad ću obrisati to, da vam bude lakše. Znači, ja sam skinuo pesmu ovdje. Ubacujemo je ovamo. Ona je tu. Idemo desni klik. Song info. Idemo options. Štikliramo ova dva polja. Ovdje nam budu 3 nule, a dole da vam bude 0, 2 tačke, 30 sekundi. To jest 3 nula. I idemo OK. Nakon toga i dalje da vam bude ovako štikliran ovaj folder, to jest melodija vaša. I idemo na convert. I idemo na ovo posljednje. Nakon što ste čuli ovaj zvuk, vaša melodija je spremna. Traje 30 sekundi kao što vidite. Sljedeći korak, mrdate je na desktop, i dobijate ovako jedan folder, to jest file, na kome treba da renamate ovo posljednje A u R. U slučaju da nemate ovo A na kraju, to jest M4A, idete u vaš PC, idete na Vibe i idete da štiklirate ovo ovdje. Kada vam je to štiklirano, izađete iz ovoga. Znači idemo rename, A menjamo u R. Idemo yes. Nakon toga ovo možemo ovdje da izbrišemo, delete, song, move to receive bin. Ovo također, ne treba vam isto. Eto je to. Opet uzimamo kabel i povezujemo telefon i kompjuter. Nakon što smo povezali, idemo u Tones. Znači ovaj folder ne treba, znači uđemo u Tones. Mislim, ja sam ovdje već ubacio, jednostavno, znači samo uzmete i privučete ovdje, ali pošto ja već imam, neću ubacivati. I sljedeći korak, radimo na telefonu. Znači, evo nas na našem iPhone uređaju. Sljedeći korak koji radimo jeste da ulazimo u Settings, idemo u Sounds, idemo ovdje, Ringtone, kako već. I evo je naša pesma se tu pojavila, štikliramo nju i to bi trebalo da je to. Hvala vam na gledanju. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.